КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъени кколел, жакъа ккола хамис къо, 7-абилеб июнь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистаналъул БетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильевасул указалдалъун гӀуцӀун буго республикаялъул архитектураялъул ва шагьарбаялъул комитет. Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул ва БетӀерасул пресс-хъулухъалъ лъазабухъе, цӀияб идараялъухъе кьезе буго Дагъистан Республикаялъул ЖКХ-ялъул ва бакӀалраялъул министерствоялъул цо чанго хӀалтӀаби. Дагъистан Республикаялъул гӀолилазул ишазул рахъалъ министрасул ишал тӀуралев Камил СагӀидовасе 19-абилеб тӀолго дуниялалъул гӀолилазул ва студентазул фестиваль гӀуцӀаралъухъ ва гьеб бачаралъухъ Россиялъул Федерациялъул Президентасул рахъалдасан кьуна баркалаялъул кагъат ва ракӀалде щвеялъул медаль. СагӀидовасе гьеб шапакъат кьуна Москваялъул областалда 4-абилеб июналда тӀобитӀараб тӀолго Россиялъул семинар-совещаниялда Александр Бугаевас. «Дунго хвананиги, халкъалда лъалел къасидатал тана таманал рокьул», – абун хъвана аваразул цӀар арав шагӀир, рокьул гӀашикъ ХъахӀаб росулъа МахӀмудица. Живго хваниги, халкъалъул кӀалдир жиндир гьайбатал мухъал хутӀарав кӀудияв гӀурусазул шагӀир, тахшагьаралъул поэзиялъул театралъул азбаралда эхетараб памятникалда цереги руссун, адабияталъул, культураялъул, цӀалул вузазул ва школазул вакилзабаз кӀодо гьабуна щибаб соналъ гӀадатлъун лъугьинабураб 6-абилеб июнялъул байрам, Александр Сергеевич Пушкин гьавураб къо. Байбихьана памятникалда цере тӀугьдуллъиялдасан. Гьесул тӀадегӀанаб гьунаралъе мукӀурал, шигӀруги бокьулел, гьелъул кӀварги бичӀчӀулел гӀадамаз цо-цоккун рахъун гӀурусги Дагъистаналъул цогидал мацӀаздаги цӀалана бищунго жидер рекӀее гӀагарал асарал. 5-абилеб июналъул къаси сагӀат 9-гоги тӀубан 50 минут араб мехалда югалъулаб Дагъистаналъул рахъалда ракь багъаранилан лъазабуна республикаялъул МЧС-алъул дежурниясда. ТалихӀалъ биххизабураб бакӀ ялъуни гӀадан инсанасе ккараб зарал гьечӀо. Гьелъул эпицентр Азербайджаналъул рахъалдехун ккола, абун лъазабулеб буго МЧС-алъул пачалихъияб управлениялъул пресс-хъулухъалъ. Москваялда гьоркьор лъуна Россиялъулгун Туркмениялъул Каспий ралъдал регионазде кколеб ралъдал транспорталъул компаниязул хӀалтӀи-цӀи гьабизе абун лъазабулеб буго МахӀачхъалаялъул ралъдал порталъул пресс-хъулухъалъ. Россиялъул Федерациялъул транспорталъул министр, Россиялъул ралъадазулгун гӀоразул флотазул нухмалъулев Виктор Орельскийгун цадахъ Туркмениялъул логическияб ассоциациялъул нухмалъулев Меле Бекмурадовас борхана Россиялъул Федерациялъул ва Туркменистаналъул портаздасан къай бачиялъул хӀалтӀи гӀатӀид гьабиялъул суал. Гьеб дандчӀвалда гӀахьаллъарав МахӀачхъалаялъул ралъдал дармил порталъул генералияв директор Мурад Хидировас гьоркьов лъуна Туркмениялъулгун МахӀачхъалаялъул портазда гьоркьоб паромал хьвадиялъул хӀалтӀи-цӀи гьабиялъул масъала. Гьеб ишалъул специалистаз рикӀкӀунеб буго Каспий ралъдал регионалде кколел Россиялъулгун Туркмениялъул ралъдал транспортазул компаниязул кӀиябго рахъалъе пайдаяб гьеб хӀалтӀи «Север-Юг» абураб халкъазда гьоркьосеб коридорги гӀуцӀун хӀалтӀиялъ проектал гӀумруялде рахъинаризе рес кьезе бугилан. Дагъистан Республикаялда бугеб Россиялъул гвардиялъул генерал-майор МухӀаммад БагӀачиловас гражданал тӀаде къабул гьаруна. Жидерго суалалгун кинавниги гьесухъе вачӀана 17 чи. Гьезул гӀемерисел тӀалабал рукӀана рехсей гьабулеб управлениялде хӀалтӀуде росиялда хурхарал. Гьедин генерал-майорасухъе вачӀана Россиялъул гвардиялдаса чанго рагъулав хъулухъчи ва гьез гьарана гӀагараб регионалде хӀалтӀизе рачӀине кумек гьабеян. КӀиго соналъ ралъдал лъелал аскаразда хъулухъги гьабун, рагъулал гьужумазулъги гӀахьаллъарав гӀолиласе бокьун бугоан хадубккунги ОМОНалда хъулухъ гьабизе. МухӀаммад БагӀачиловас киналго суалазе мухӀканал жавабал кьуна ва жавабчилъи хӀалтӀулъе тӀаде кколел хъулухъчагӀазда тӀадкъана щивасе бажарараб къадаралъул кумек гьабизе. Гьединго хӀалбихьиялъул хал гьабизе, гьезулгун физподготовкаби ва собеседованиял тӀуритӀиялъе санагӀалъи гьабейилан. Нилъехъе кумек гьарун вачӀарав чи гӀин тӀамичӀого нилъеца тезе бегьуларо. Щивасулгун тӀадруссун гара-чӀвариялги гьаризе ккола. ХӀадурлъи хӀалбихьиялъулги хал гьабизе кколаян абуна генерал-майорас. Росгвардиялъул Дагъистаналда бугеб управлениялъул нухмалъулев МухӀаммад БагӀачиловас Россиялъул Федерациялъул Президентасул тӀадкъаялда рекъон кӀигониги нухалъ гражданал тӀаде къабул гьаруна. Гьединго щибаб моцӀрол ахиралда цо-цо шамат къоялъги гӀадамал тӀаде къабул гьарула. Унсоколо районалъул администрациялъул бетӀер ГӀиса НурмухӀамадов дандчӀвана районалъул гӀолилазул вакилзабигун. ДандчӀваялда гӀахьаллъана районалъул имам ГъазимухӀамад Абакаров, гӀолилазул жамгӀияб гӀуцӀиялъул нухмалъулев МухӀамадгӀали ХӀажиев ва щибаб росулъа гӀолилазул вакилзаби. Данделъиялда аслияб гара-чӀвари букӀана гӀолохъанаб гӀел социалияб гӀумруялде ругьун гьари, терроризмалдегун экстремизмалде цӀачӀого рукӀиналъе тадбирал гьари гӀадаб магӀнаялъул. МухӀамадгӀали ХӀажиевас бицана гӀолилазулгун гьабулеб хӀалтӀул хӀакъалъулъ. Бицана машук гӀадал ва цогидалги гӀолилаз гӀахьаллъи гьабизе бегьулел пачалихъиял социалиял проектазул хӀакъалъулъ. Нижеца кидаго рахъ кквезе буго гӀолилаз гьарулел лъикӀал ишазул. Нилъее къваригӀун буго лъикӀаб, гӀакълу-лъай бугеб, гӀолохъанаб гӀел куцазе. Гьеб рахъалъ гьез бахъулеб хӀаракаталъул кьучӀалда пачалихъалъеги жамагӀаталъеги пайдаллъун лъугьине рукӀиналда ракӀчӀей гьабизе. Гьедин гьабизе районалъул бетӀерасги администрациялъги нужее кумек гьабизе бугоян абуна МухӀамадгӀали ХӀажиевас. Жиндирго кӀалъаялда районалъул имам ГъазимухӀамад Абакаровас тӀадчӀей гьабуна динияб рахъалъги районалъул администрациялъул хӀалтӀи цебе иналъе, гӀолилазул гӀуцӀиялъе тарбиялъулаб хӀалтӀи гьаби гьоркьоб къотӀизе тезе гьечӀилан. Данделъиялъул ахиралда районалъул бетӀерас баркала загьир гьабуна щивасул жидерго тӀадал ишаздехун бугеб жавабияб бербалагьиялъухъ ва районалда гӀолилазе политика битӀун бачиналъе гьабулеб кумекалъухъ. ЛъаратӀа районалъул Россиялъул халкъазул гӀадатазул ва культураялъул централда тӀобитӀана лъималазул искусствоялъул школалъул хӀисабкьиялъул концерт ва гьенибго букӀана лъималазул квераз гьарурал батӀи-батӀиял махщалил алатазул выставкаги. ХӀисабкьиялдалъун концерталъул байбихьуда кӀалъана искусствоялъул школалъул директор Гулишат Рамазанова. Гьелъ киналго учительзабазда, цӀалдохъабазда ва эбел-инсуда баркана цӀалул сон рагӀалде бахъин, бицана школалъул гӀумруялда ругел лъикӀал рахъазул. Гьединго шапакъатаздалъун кӀодо гьаруна концерталъул къецазул тадбиралда бергьарал. Рохалил тадбиралда гӀахьаллъана районалъул киналниги росабалъа школлъимал. ЦӀакъго лъикӀаб церерахъин букӀана районалъулгун республикаялъул фестивалязул лауреатал, дипломантазул. Школалъул художестволъул бутӀаялъ цере тӀиритӀун рукӀана лъималазул квераз гьарурал алатал. Районалъул бетӀер Ражаб Ражабовас абуна, искусствоялъул школалъул концерт балагьараз разилъун къабул гьабунилан. Баркалаги, хадубккун икъбал ккейги загьир гьабуна киналго гӀахьалчагӀазе. Хунзахъ районалда тӀобитӀана щибаб анкьалъ букӀунеб хӀалтӀулаб совещание. Гьенир гӀахьаллъана районалъул администрациялъул гӀуцӀабазул нухмалъулел. Данделъиялда борхана магӀарулал халкъазда гьоркьосеб фестиваль тӀобитӀизелъун гьаризесел хӀалтӀабазул планалъул хӀакъалъулъ суал. Совещание рагьана ва нухда бачана бетӀерасул заместитель АсадгӀали ГӀабдуразакъовас. Гьаризесел хӀалтӀабазул ва ругел масъалабазул бицун хӀисаб кьуна районалъул гӀуцӀабазул нухмалъулез. Росдал магӀишаталъул ва предпринимателязул отделалъул начальникасул заместителяс бицана гарцӀида данде гьарулел ругел тадбиразул хӀакъалъулъ. ГӀолилазул политикаялъул ва туризмалъул отделалъул бетӀерай специалист Шамай ГӀумаровалъ бицана Россиялъул къоялде ва 20-абилеб июналда тӀобитӀизе бугеб халкъазда гьоркьосеб магӀарулал фестивалалде хӀадурлъи унеб бугеб куцалъул хӀакъалъулъ. Болъихъ районалда тӀобитӀана жамгӀияб хӀинкъи гьечӀолъиялъул рахъалъ районалъул бетӀерасул заместитель ГӀабдул Дибировасул нухмалъиялда гъоркь райадминистрациялда тӀобитӀараб санаде рахинчӀел лъималазул ва гьезул ихтиярал цӀуниялъул рахъалъ комиссиялъул иргадулаб заседание. Гьениб санаде рахинчӀел лъималазе тарбия кьеялъул рахъалъ жидерго тӀадал ишал тӀуразаруларел эбел-инсул ункъго материалалъул хал гьабуна. Комиссиялъул гӀахьалчагӀаз тӀадчӀей гьабуна санаде рахинчӀел лъималаз гӀадлу-низам хвезабиялде данде гьабулеб кьеркьеялдехун комплекснияб ва кидагосеб бербалагьи букӀине ккелилан. Гьединго бицин гьабуна террористияб хӀаракатчилъиялда гӀахьаллъарал хъизаназда тарбия щолел, ай хӀинкъи бугел группабазде гъоркьоре унел лъималазулгун рокъо-рокъоре щун профилактикияб хӀалтӀи гьабиялъул суалазулги. Заседаниялъул гӀахьалчагӀаз бихьизабухъе, санаде рахинчӀел лъимал террористияб хӀаракатчилъиялде гьоркьоре цӀангутӀиялъул, гӀолилазда гьоркьоб радикалияб пропаганда гьабизе биччангутӀиялъул мурадазда эркенаб заманалда санаде рахинчӀел лъимал ракӀаризе бегьулел бакӀазда гьарулел ругел рейдал. Хал гьабун буго гьезул рукӀа-рахъиналъул шартӀазул, тӀоритӀун руго чӀварал НВФ-ялъул членазул хъизаназулгун профилактикиял гара-чӀвариял. Комиссиялъул председатель ГӀабдулдибир ГӀабдулдибировас кутакалда кӀвар бугеблъун рикӀкӀана закониял гурел яргъид гӀуцӀарал къукъабазул членазул лъималазулгун цадахъ рекъон ва цокӀалго хӀалтӀи гӀуцӀи. Гьеб мурадалда хӀалтӀулал группабазул членазул ресаздагун сурсатазаса хӀаракатго пайда босизе ккола нилъеца, илан абуна ахиралда гьес. Бищунго цӀикӀкӀараб бербалагьи букӀине ккола гьединал хъизаназул санаде рахинчӀел лъималазде, гьезие цӀалуегун тарбия кьеялъе чӀезарун ругел шартӀазде. Спорталъул гӀумруялдаса. Петербургалда тӀобитӀараб лъималазулгун гӀолилазул футболалъул анлъабилеб фестивалалда тӀоцебесеб нухалъ гӀахьаллъи гьабуна Дагъистаналъул «Анжи» командаялъ. Командаялъе щвана тӀоцебесеб бакӀ ва кубокалъул бетӀергьанлъун бахъана. Командаялъул бетӀерав тренер Арслан Айдемировас абуна, киналго матчазда дагъистаниял ракӀ чӀун цере рахъанилан. Финалияб матчалдайин абуни, «Анжи» команда Приморскиялъул «Зенит» командаялдаса бергьана 3-1 хӀисабгун. «Анжи» гӀолилазул командаялъе фестивалалда хӀайгуребги Санкт-Петербургалъул кинабниги берцинлъиги тарихиял бакӀалги рихьизе, Дагъистан культурияб централде щвезе, цогидал командабазулгун гара-чӀвари тӀобитӀизе ва гьудуллъи гьабизеян. Тренерас командаялъе материалияб рахъалъ гьабураб кумекалъухъ баркала загьир гьабуна машгьурав меценат Сулейман Керимовасе, КПЦД-ялъул директор ГӀиса-ХӀажи ГӀусмановасе, Дагъистаналъул северияб тахшагьаралда бугеб кидагосеб вакиллъиялъе ва цогидалги ракьцоязе. Турниралъул хӀасил гьабулаго, бищунго лъикӀав абураб цӀаралъе мустахӀикълъана «Анжи» командаялъул вратарь СултӀан-ГӀали Мурадов ва бомбардир МухӀаммад МухӀаммадов. Ленинград областалъул ва Санкт-Петербургалъул рахъалъ жанисел ишазул министерствалъул пачалихъияб управлениялъул жамгӀияб советалъул председателясул заместитель Светлана Патрушевалъ баркала загьир гьабуна турниралъул гӀахьалчагӀазе, гьезие къайимлъи гьабурал сахаватал гӀадамазе, Санкт-Петербургалда бугеб Дагъистан культурияб централъул нухмалъулев ГӀиса-ХӀажи ГӀусмановасе. «Анжи» команда хӀазе буго футболалъул 2018-абилеб, 2019-абилеб соназул сезоналъул миллияб лигаялъул турниралда, 17-абилеб июлалда Дагъистаналда «Сибирь» Новосибирскалъул командагун. Гьелъул гӀахьалчагӀилъун лъугьана Курск областалъул «Авангард», МахӀачхъалаялъул «Анжи», Армавиралъул «Армавир», Калининградалъул «Балтика», Санкт-Петербургалъул «Динамо», СП-6, «Зенит-2», Владивостокалъул «Луч-Энергия», Саранскалъул «Мордовия», Нижний Новгородалъул «Олимпиец», Волгоградалъул «Ротор-Волгоград», Новосибирскалъул «Сибирь», Хабаровскалъул «СКА-Хабаровск», Москваялъул «Спартак-2», Тамбовалъул «Тамбов», Томскалъул «Томь», Тюменалъул «Тюмень», Воронежалъул «Факел», Москваялъул «Чертаново», Химкиялъул «Химки», Ярославлалъул «Шинник» гӀадал командаби. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Хадуб гӀин тӀамизе бегьула «Адабият» передачаялъухъ. кколел чагӀи гьечӀин гӀемерал. Ина, ина, эбел, дун щай унайин, дир гӀелалъул ясал унел ругелъул. Унеги ятани, чӀоларилъани, якъани кваназе, чакарги босе, къечани гьекъезе, цӀерахьдал хъаба, эгъе борхалъизе, ретӀи чакамаги, габур халалъизе, гвермен доги чӀвай, гьединан адир яс ади магӀарде. Гьединан адир яс ади магӀарде. Эбелалъ абураб тӀубазе гьабун, якъани кваназе, чакарги босун, къечани гьекъезе, рахьдал хъаба цӀун, эгъе борхалъизе, чакмаги ретӀун, габур халалъизе, гвермен доги чӀван, гьединан яхана ади магӀарде. Инсухурие щун юхъарулаго, вачӀунев вихьула анкьи бекӀарав, анкьасулго чуги цӀахӀила буго, цо-цеве хъанасул магӀараба буго. Цо-цеве хъанасул магӀараба буго. Ассаламу гӀалайкум, динаи меседул. Инсул рухъи букӀунха. буго.